dan kita akan terbang ke Buol, transit Makassar, Palu, Buol. Sekarang kita lagi ada di Bandara Soekarno-Hatta. Palu, mau lanjut lagi ke Buol naik pesawat Wings. Baru mendarat udah langsung ada panggilan buat naik pesawat ke Buol. Where to go? You've been my shelter for too long. No one else was watching us. You and me, we were in love. Every single day we passed, I felt so much. I was in your mind, searching for. Kita sudah mendarat di Buol. Bandara Buol kita langsung lanjut ke lokasi pengambilan gambar, video dan foto, melewati jalur pesisir, kurang lebih perjalanan 2 jam. Misi kita udah selesai kerja, tapi tidak boleh dipublish karena dokumentasi rahasia. Kita akan pulang menuju Jakarta. Rute kali ini agak sedikit melambung dari Buol ke Palu, lalu ke Luwuk, lanjut ke Jakarta. Tidak terlalu banyak yang bisa saya explore karena kondisi cuaca itu hujan seharian, malamnya pun hujan. Nah, keesokan harinya kita langsung ke bandara untuk kembali lagi ke Jakarta. Kita transit dulu di Luwuk. Cuaca hujan sepertinya agak delay dikit karena tadi dari Palu juga goyang terus di atas dan 30 menit baru bisa landing. Hai guys, kita di mana? Orang gila tuh. Kita lagi di bandara Luwuk nih. Syukuran ya? Apa? Syukuran. Oh, namanya Syukuran. Luwuk. Habis dari Palu nih. Muter-muter dulu, hujan besar. Tadi tempat susah landingnya, sekarang berangkat lagi naik pesawat yang lain menuju Jakarta. Cuacanya ngeri, untung bisa landing. Ini masalahnya kita bisa take off apa enggak? Tadi, nah ini sekarang kita bisa take off. Kalau take off pasti bisa. Ya tetap aja. Kalau hujan take off pasti bisa dan landingnya nggak tahu. Dari Luwuk ke Jakarta 2 jam 45 menit, hampir 3 jam. Jika Anda membutuhkan bantuan selama penerbangan, silakan untuk menghubungi
Demikian trip kami dari Jakarta ke Bogor, hampir 10 jam di udara pulang pergi dan hanya 2 jam bekerja. Sampai jumpa di trip